saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kana wa matukũ 29 ma mwei wa 8. Nyie nĩtawa Masiũ wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ayumbe kuma nzamanĩ ya mathaũ kwenda President William Ruto avute kuma wĩanĩ aandĩki atĩnĩka onthe kumana na ũthũkũmi mũthũku. Ũneenany'a mũvyũ kũkũsĩwa mbungenĩ ya Makueni kũkonĩa kwolootwa kwa ovisa wa kũũngamĩa athũkũmi ma ũiiti ũla wavĩtũkĩthiw'e ĩndĩ ndaaĩthw'a kĩthitũ. Ngũngũni na mbũni nini kũtuma amanyĩw'a mbee wa 1500 ma sukulu wa Ngoto ũla wĩ Makueni menũka ĩtina wa kũvĩvya nyũmba ya kũkoma. Na nzama ya KUPPET kũtongoesya maandamano ma alimũ kũya Kangundo na Matũngũlũ na Kathianĩ mayenda wĩw'ano woo wĩanĩw'e. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Twambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũsukumo wa mawalyũku ma ũtongoi silikalĩnĩ nene no ũendee o na ĩtina wa President William Ruto kũseũvya silikalĩ nzaũ ya broad-based, na ĩndĩ ayumbe na amemba nzamanĩ ya mathaũ menda President William Ruto enũkye aandĩki atĩnĩka mĩvĩanĩ yonthe yĩiweta aingĩ moo nĩmaemetwe nĩ wĩa na nĩ kĩsiĩi kĩnene kwa mwĩana wa ũthũkũmi na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Twĩkwatene nake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka. Nzama ya mbunge ya maũndũ ma mathaũ nĩyo yambĩĩe oyu kumĩlya wasya woo ĩũlũ wa vata wa President William Ruto kũsukumĩĩsya mawalyũku nthĩnĩ wa myanya ya ma PS. Ĩweta vena vata ĩvindanĩ yĩĩ ya silikalĩ ya broad-based, President William Ruto enũkye mũsyandĩki atĩnĩka mĩvĩanĩ ĩĩ na ayĩete sula imbya myanyanĩ ĩyo. Mr. President, you dissolve cabinet and you left the PSs in office. It is high time you send all the PSs home and give Kenyans people who can work. Nzama ĩĩ yĩweta ma PS aa aingĩ moo nĩmakomete wĩanĩ na meĩthĩwa kĩsiĩi kĩnene nthĩnĩ wa ũthũkũmi mwaĩlu wa silikalĩ, na kĩvoko kya mbee yĩenda kĩmũvalũkĩle PS wa maũndũ ma mathaũ, Engineer Peter Tum. And I want to call upon all the other committees of parliament in the National Assembly, we must do our role of representation and oversight with vigor and seriousness. PS Tum is playing something you can call the Russian roulette with our youth. PS Tum has shown time and again he's putting his stomach before our youth. It's high time, I think, the PS steps aside and leaves the position of the PS of sports to someone who is capable of doing his work. Because we can't be sitting here just to be managed. Now we say enough is enough. Nzama ĩĩ kwa mbee wa mavinda atatũ nĩmwĩtĩte Tum mbee wayo vate ũsũngĩo. Ĩvindanĩ yĩĩ makũlyo kũkony'a masukulu me mwanya ma mathaũ vamwe na wĩthĩanu wa mĩtũmĩle ilovia sya kwaka iwanza maendee kwingĩvya kĩtoo vate na ũsũngĩo. We do not have any stadia complete even up to today. We have matches Kenya has got to go and play in other countries. We cannot allow that. So either the PS and his team and the CEOs perform, or we tell them to resign. This Sport Academy is one of the projects that, you know, we spoke about it, we discussed, debated, and agreed that before 3 years end, this will be done with this project. But up to today, they have been taking us round. And we have no time to waste. I take the sports academies very serious. It will keep the youth busy and it will expose their talent. They will get jobs. Why should anybody start dilly-dallying, dodging, being crafty with such a serious initiative? So the PS Tum is evidently incapable of running his office well. Ĩngĩ, nzama ĩĩ yĩweta ĩyĩtĩkĩlya President William Ruto aendee kwĩtwa mũlũsani na mũndũ wa ũvũngũ ĩla ne maovisa make makomete wĩanĩ. And we cannot again accept to see the president being embarrassed. It is totally unacceptable. We are his foot soldiers, and we want to say that we will not accept. We are going to start with this ministry that we have to make the PS or even any other person to pack up and go. This committee should take action. We should summon him to attend this committee, and if he doesn't, I was saying we should fine him. All said and done, members, I agree with the sentiments. The secretariat do the letters immediately, summoning the CS, the PS, the CEO Sports Fund, the CEO Kenya Academy of Sports, to appear before us next week on Tuesday, so that we execute this matter of the Sports Academy conclusively, so that we also protect the name of the president not to be called a liar, because the president has already pronounced himself on the construction of sports academies across the country. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩkũkũsĩĩwe ũneenany'a mũvyũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũkonĩa kwolotwa kwa ovisa mweũ wa kũũngamĩa athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti, Ndakĩtalĩ Avi Mbithi, na ĩndĩ ũũ nĩ ĩtina wa livoti ĩla yaetwe mbungenĩ ĩno nĩ nzama ya maũndũ ma ũiiti na ũima wa ene nthĩ kumbũa kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa ovisa ũyũ avĩtũkĩthĩtw'e nĩ mbunge ĩno, ndaaĩsa kwĩthw'a kĩthito kya wĩa kũthũkũma ta we chief officer ĩtina wa nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩthĩwa ĩtaaĩsa kũmwĩtĩkĩlya kuma mwanyanĩ wa director ũla watwĩe aithũkũma. Caleb Kyalo, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Makueni. Honorable Speaker, the department did not give a response on this. Kũatĩanĩa na livoti ya nzama ya ũiiti ĩla ĩsomiwe mbungenĩ nĩ MCA mwoloote Elizabeth Muli, nĩ kana ĩtina wa kwolotwa na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ose mwanya wa chief officer wa maũndũ ma human resource mũvĩanĩ wa ũiiti, Doctor Harvey Mbithi amĩandĩkĩie nzama ya ũandĩkani ya silikalĩ ĩno akũlĩtye etĩkĩlw'e kwosa leave ya ĩvinda yĩasa mwanyanĩ wa director ũla ũnathũkũmaa, ũkũlyo ũla nzama ĩno yaleanile naw'o na kwenda etĩkĩle kũtia wĩa ũyũ wa director atakasyoka vo ĩngĩ na kwosa mwanya wa chief officer ũla wanengetwe nĩ Gavana Mutula Kilonzo Junior. Mbunge nĩmanyĩthiw'e kana kumana na ngusanĩsyo ithi sya ovisaa ũyũ na nzama ĩno ya ũandĩkani, mbĩke ya ũyũ, ovisaa ũyũ ethĩĩtwe akĩkwata mũsaala wa director o na ĩtina wa kwĩthĩwa oosie ovisi ũũ na ambĩĩsya wĩa ta chief officer. Nĩ ripoti ĩla yeetie vyũvĩ na mũaanĩko mũnene wa mawoni katĩ wa ma MCA aya, kũu amwe makĩmũtetea ovisaa ũyũ na angĩ makĩũngama na mũũngamo wa nzama ya ũandĩkani ya kaunti ya Makueni. When I look at this matter, we have three gaps which needs to be addressed. The gap number one, we need to hear from the person in existence. How come that he did not sign the letter of offer which was there? Because he never signed any letter of offer. And if he signed, then it did not originate from the Public Service Board who declined. MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtukũ nĩwatetea mũũngamo wa nzama ĩno ya ũandĩkani aimwenda ovisaa ũyũ asakũe wĩa ũmwe. Doctor Harvey has two options. It is either he's a CEO or a director. So without going around this subject, Mister Speaker, it is for Doctor Harvey to tell us whether he wants to retain his position as director or he wants to be a CEO. He cannot choose both. Mũnini wa ndongoi ala anini mbungenĩ ĩno, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ũkĩa, Engineer Jackson Ndolo, akĩenda mĩao kũatĩĩwa. Assembly cannot exercise two-sided face. We need to make a stand. We need to be clear on this issue and follow what is supposed to be followed. Spika wa mbunge ĩno, Douglas Mbilu, nĩwamĩnenga nzama ya maũndũ ma ũiiti mbungenĩ ĩno nginya wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kyũkĩte kũete ripoti mbĩthĩanu ya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ. That the officer is required to accept the appointment by the governor. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, mbee wa amanyĩw'a 1500 ma sukulu wa imwana wa Ngoto ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmatũmwa mũsyĩ kwa ĩvinda yĩtesĩkĩe ĩtina wa nyũmba ĩmwe ya kũkoma sukulunĩ ũũ kũvuthwa nĩ mwaki. Amanyĩw'a aa nĩmethĩĩtwe mailalamĩka ĩũlũ wa ũũngamĩi mũthũku wa sukulu ũũ, kũkosekana kwa kĩw'ũ, kũema kũvũna na kũĩwa nĩ ngũngũni makomete. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kelĩ ya nyũmba ya kũkoma kũvuthwa nĩ mwaki sukulunĩ ũũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya mwaka ũũ. Josephine Koki na maũvoo asu kwa ũliku. Amanyĩw'a ma sukulu wa imwana wa Ngoto nĩmatũmwa mũsyĩ ĩtina wa kũvĩvya nyũmba ĩmwe ya ũkoma ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala amanyĩw'a 175 mavĩwa nĩ syĩndũ syoo. Tulifungwa mapema juu ya exam, na tukawa tumemaliza exam kwanza. Na tena naweza encourage watu wasome, peer pressure, walimu. Shida ni nini? Walimu ni nini? Najua venye walimu wanajisikianga masiku hizi, si vizuri. Amanyĩw'a aa matũmwa mũsyĩ nĩ ũũngamĩi wa sukulu ũsu o vamwe na maavisa ma kĩsomo na ala ma mũuo. Msonikono. Saa, shida yetu ya shule tu ndio ile tuelewi, man, the last time hadi ede moja mlishachoma tena, unaona? Saa hapo hivyo saa tu hadi man. Hadi mimi nimeshtuka juu, unaona, hii mkuru tena analipa hii kitu yenye sijafanya. Kitu hiyo gharama hiyo yote jo. Sababu kuna design inauma. Hadi unasikia venye naongea, inauma tu, yani inauma tu kindani. Mkuru, yani, jo. Amwe ma amanyĩw'a ala maneena na vilingi wa maũvoo nĩmatũla mũtĩ ũũngamĩi wa sukulu ũũ nũndũ wa kũemwa nĩ kũthĩnĩkĩa manyungunĩsyo moo, maiweta ta methĩĩtwe maivinyĩĩwa maũndũnĩ ma lĩu, kwĩtha vate kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa na nyũmba ii sya ũkoma kwĩtha na ngũngũni, vala yu kĩko kĩĩ kya kũvĩvya nyũmba ya ũkoma ne kya kelĩ mwakanĩ ũũ. Sometimes unapata tu anakazia, tuseme tu chakula tu ananini, wanapunguza chakula, ingine hakunanga maji. Haya, ingine unapata kuna nini za ngunguni hapo. Wanatry tu kunini kuzitoa, tumeongea mara mingi, wametry, lakini tu students tu wanastruggle hiyo. Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Josephine Koki. Nzama ya kũtetea mavata ma alimũ ya KUPPET ũvongenĩ wa Masakũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Paul Mũsembi nĩyatwaĩĩsya mĩatĩanĩo isionĩ sya Kathiani, Kangundo na Matũngũlũ kũthing'ĩlĩĩla mũũngamo wa alimũ ĩũlũ wa mũkomo ũla ũendeeye. Aa nĩmenda asyai maĩkĩĩthye kana mainatũnga syana syoo sukulunĩ sya sekondalĩ vamwe na imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, nĩkwĩthĩwa kũte alimũ masukulunĩ na syana syaĩlĩte kwĩthĩwa iyĩkala mokonĩ na ũsyaĩsyonĩ wa asyai moo. Mũkomo ũũ mathing'ĩlĩĩla kana ndwĩsa ũthela nginya ĩla silikalĩ ĩkasũngĩa monyungunyĩsyo moo makonetye mĩsaala, kũandĩkwa kwa alimũ kwambatw'a ndeve, katĩ wa mathĩna angĩ ala mawetete. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu kwa ũliku. Nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mũuo ĩla yatwaĩwe ilio mbunge itatũ sya kaunti ya Masakũ, mwandĩki mũnene wa nzama ya KUPPET kauntinĩ ya Masakũ, Paul Katũkũ, amenda asyai mavete amanyĩw'a moo masukulunĩ ma sekondalĩ na ĩngĩ imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kwĩthĩwa kũte na alimũ ĩvindanĩ yĩĩ mũkomo ũendee. Na msikize KUPPET, msisikize watu wengine. Pengine mkiwa mmepeleka watoto wenu shule, watoto wenu mjue hawana security. Kwa hivyo tuko hapa tuwaambie walimu wote wa secondary schools and colleges hawafunzi, hawaendi shule. Kwa hivyo muendee watoto wenu huko shule, muwatoe mpaka tuelewane na serikali. Kuna mambo mingi iliyo serikali tunawauliza na bado hawajajibu sisi. Moja ya mambo ni kuajiri walimu na kupromote walimu. Watoto wenu wale wanasoma JS schools hawana walimu. Tunaambia serikali iajiri walimu enough. In fact, tuna 46,000 JS teachers wale tunasema TSC ifanye confirmation ili watoto wenu wapate elimu, quality education. Hiyo ni jambo moja mpaka serikali iseme itafanya, haturudi shule. Hiyo ni kitu ya muhimu. Ethĩwa silikalĩ ndĩsũngĩa monyungunyĩsyo ala mokĩlĩtw'e nĩ alimũ, mo maweta kana maĩsa ĩtĩkĩla kũsyoka masukulunĩ nginya mathĩna moo ĩla mesũngĩwa kwĩthĩwa ve na thĩna mũnene. Na mateyũmbanĩtye kũvika oyu kũsyoka ĩngĩ kũsomethya amanyĩw'a. KUPPET power! Yes, andũ ma Kangundo twĩasya atĩĩ, kwa Kĩkamba kĩtheu, kana alimũ me mũsyĩ, na syana itiiwe sukulu ite na asũvĩi. Mũndũ ũmwe amalondu mate na ĩthi, na malondu mate na ĩthi nĩ ũtembelewa nĩ nzũi mbai na makoawa. Endai mũenda syana syenyu syĩnthe ũsũvĩonĩ. Tũmanai tafadhali syume sukulu isyoke mĩsyĩ, nũndũ vaaya sukulu alimũ mai wĩanĩ. Kwa hivyo tumesema walimu wako kwa mgomo na tutashikilia huo msimamo mpaka Zakayo ashuke chini. Alimũ maisyoka sukulu, matakwa ala matangaswa onthe matatimizĩtwe nĩ silikalĩ. Kwoou sisyai syana syenyu iikatũmĩwa naĩ. Imwe syĩ masukulu iiuta kĩw'ũ, ingĩ ienga nyeki, iituta kũu, nũndũ kũi alimũ. Kwoou syana syĩkale mũsyĩ. Na tunasema maneno iko namna hiyo, na tushirikiane pamoja wazazi, ndio hii serikali ipate kutusikia. Ĩla maneenea mũno nĩ monyungunyĩsyo makonetye mĩsaala yoo kana ndĩvi syoo. Walimu pia waliandikana na serikali kitu inaitwa CBA, Collective Bargaining Agreement, last year, na bado hawajalipwa hiyo second phase. Walipwa first phase last year, second phase bado kulipwa. Tunaambia serikali tukae chini, tuelewane, tuandikane kitabu, tuweka formula na walipe hiyo pesa. Kuna ile ingine inaitwa medical cover. Wao walimu walikuwa wanapewa medical allowances. Alafu serikali ikatoa hiyo cover, itengeneze ile inaitwa common pool, ili iwekee walimu insurance cover, ile wanaitanga Minet, walipia Minet Insurance Company. Na sasa kufika hapo, hiyo serikali haipeani pesa kwa Minet na walimu hawapati matibabu mazuri. Tunasema ikiwa imeshindwa na hiyo scheme, ipeane, irudishe medical cover ya walimu. KUPPET power! KUPPET power! Maendekethya ĩngĩ vata wa kũandĩka alimũ na kũandĩka ala mena kandalasi nthĩnĩ wa kũandĩkwa kwa kũtũa, kwĩthĩwa ve masukulu maingĩ mate na ũngamĩi kana alimũ anene. And the teachers wamefanya interviews. Na kwa sababu serikali haijapeana pesa ya kupromote walimu, ndio mashule yetu inakuwa haina hawa viongozi. Hiyo inaenda hivyo mpaka our students, our children are not getting quality education. Hayo mambo na mengine mengi ndio inafanya sisi tutembee, tuambie wazazi ili waelewe ni nini inaendelea. Wazazi, tunataka muunge walimu mkono ili, because we are very important stakeholders in matters education. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye mũkomo wa alimũ, alimũ ala maendeesye mũkomo kũya ngalĩkonĩ sya Thika kaũntĩnĩ ya Kiambu nĩmonekaa maikũthya alimũ ma sukulu wa eĩtu wa Chania kwa kũsyoka sukulu. Matongoew'e nĩ atongoi ma KUPPET nĩmavika sukulu ũũ na kwambĩĩa kwina mbathi mũvaka alimũ ala me sukulunĩ ũũ wa Chania maumaalũka na kũkwatĩanĩa namo maovisaa ma volisi na kũvingwa kwa gate nĩkũtumie aa maemewa nĩ kũlika sukulunĩ ũũ. Alimũ matwaĩsye mũkomo o na ĩtina wa koti kũũngamya na menda asyai maeke kũlekya syana syoo kũthi sukulunĩ. Atongoi ma KUPPET measya kana mũkomo ũendeea mũvaka ĩla silikalĩ ĩkwĩanĩĩsya wendi woo. That is one reason. KUPPET! Power! KUPPET! Power! The other reason that the strike is on is in our pay slip. These teachers that you find here, yes, there is housing levy. Yes. Housing levy. And there is an order that is stated this levy should not be deducted. But our employer TSC continues to deduct the housing levy. Despite the order. So KUPPET! Power! We have learned as teachers that even TSC can fail to obey an order. KUPPET! Power! KUPPET! Power! And which is this specific order that the TSC has failed to obey? One is housing levy order. KUPPET! Power! That's why we are also saying we have learned that people, organizations can ignore a court order. That's why we have also chosen to ignore that court order. Yes. Then we are also saying that court order came in very late. Yes. They ought to have put it before we started. Yes. They want us to leave the street and there is no written agreement. So we are not going to leave the street without written agreement. We are not going to leave the street without written agreement. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩtwĩthĩwa na maũvoo angĩ twasyokethya, ndũkathi vaasa. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩlya kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isyonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ silanga wa Masinga ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ? Silanga ũũ wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Embu. Silanga ũũ wĩ na ũliku wa mita 60 na ũasa wa mita 2200, na ũkuaa kĩw'ũ kya milioni 4.9 cubic meters. Silanga ũũ wĩ nzĩa ya kwĩta kĩw'ũ nza, kana kĩla twĩtaa spillway. Kĩw'ũ kya silanga ũũ nĩkĩtũmĩkaa kũthiũũkya turbine ũseũvyanĩ wa sitima. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyatwaĩĩsya syĩkalo sya kwosa mawoni ĩũlũ wa mawendekethyo ma maendeeo ma mwaka wa 2025, 2026 sokonĩ wa Mavĩvye na isionĩ ingĩ syĩvo Kĩmutwa na Kĩnanie. Atongoi kĩvathũkany'o kaũntinĩ ya Masakũ, evo minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Onesmus Kũyũ, nĩmakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya na kũnengane mawoni moo maitetea ĩtambya yĩĩ ya kwosa mawoni yĩla maweta yĩendanĩtye na mĩao ya nthĩ ya Kenya. Syĩkalo ii nĩsyĩkĩtwe nĩ ma MCA me kĩvathũkany'o kaũntinĩ ya Masakũ, evo ndongoi ya ala aingĩ Nicholas Nzioka na mũnini wa spika Stephen Mwanthi. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki wa maũvoo na e nthĩnĩ wa syĩkalo ii. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwa mũthenya wa katatũ nĩyatwaĩĩsya syĩkalo sya kwosany'a mawoni isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ivũ Kĩnanie, Mavĩvye na Kĩmutwa. Aa nĩmo mavata ma kuma Mũtitũnĩ Stongelani Ward. Nĩtwaisye twĩkĩwe cabros vu katĩkatĩ wa wholesale market. Kya kelĩ, nĩtwaisye twĩkĩwe myunyi. Nthĩnĩ wa syĩkalo ii, minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Onesmus Mwĩa Kũyũ, nĩwaelesya kana maendeeo ala maendee na ũkũsĩĩwa nĩ malati ya maendeeo yumanĩte na syĩkalo ila siendee na ũtwaĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩno. Hizo vitu zote mmetaja hapa zimefanywa as a result of previous public participation. Si ni ukweli? Hatungekuja hapa, hatungekuwa tumefanya hizo vitu, si ndio? So nataka kusema hivi, hapa Mavoko kuna watu wawili watatu wanatumika vibaya kudanganya wananchi. Wanasema eti mama anashinda akifanya public participation. Nimeangalia reports za hao waajiri wao. Wanawaajiri kwa njia ya kichini chini. First audit question ni kuhusu kwa nini ulifanya mradi bila public participation. So wanataka Ũneeni ũũ nĩwakwata mbau nĩ ma MCA me kĩvathũkany'o mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ala mathingĩla vata wa syĩkalo ii, maiweta kana iyaĩlĩte ũlikya ũteti nũndũ syendanĩtye kwĩanana na mĩao ĩla yĩkĩĩtwe nthĩnĩ wa katiba ka nthĩ ya Kenya. Na biashara ya leadership ya w'o, ta ĩla yĩ na Her Excellency the Governor, nĩ kwĩkala nthĩ ũkethukĩĩsya nĩ kyaũ kĩũthĩny'a ene nthĩ na kĩmathĩny'a va. Tĩkekĩa syĩndũ isu vamwe tondũ teka ũmũnthĩ, nĩ kana naitũ vaa mbunge tĩkathi tĩka-allocate budget nĩ kana yĩke mawĩa asu. Ithyĩ nĩtũtanaa mũno nũndũ Her Excellency Governor Wavinya nũkwĩanĩsya mwĩao wa Kenya. Mwĩao wa Kenya wĩasya atĩĩ, ũtanaaka kyoo, ũtanaaka ndũndũ, ũtanaaka lelũ, ũtanatonya ndovoi, nĩ lasima ũneenany'e na andũ ene nthĩ. Nĩw'a andũ measya public participation nĩsingĩvie. Singĩvĩte nũndũ nao mwĩao ũandĩkĩtwe ata? Ũu. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya kwosany'a mawoni kĩla kyatwaĩwe Mavĩvye, ĩkũlyo yĩla yĩthĩĩtwe yĩnyamaasya ene nthĩ ĩũlũ wa soko ũsu wa Mavĩvye nĩyasũngĩwa nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Nicholas Nzioka, na ũla waelesya kana mawalany'o onthe yu nĩmaminĩte kwĩkĩwa na soko ũsu nũũvingũwa. Ĩndĩ veekiwe mĩthenya kĩvathũkany'o ya ũtwaĩĩsya ũtandĩthya sokonĩ ũsu. Nĩ kwĩkwa ya waterway nĩ kenda mbua ĩngĩ yũkĩte twĩse ĩtwatea kĩw'ũ. Na ĩndĩ nĩenda ũneena about a very sensitive matter. Kĩndũ kĩkĩĩtwe siasa, kĩndũ kĩtoanĩtw'e, kĩndũ kĩthokoanĩtw'e, na nũndũ wa andũ ala maandĩkĩtwe silikalĩnĩ kũema ũthũkũma wĩa woo. Ndũnyũ ĩ yakĩtwe na mbesa sya wananchi. Vaa tũĩ, yakĩtwe na mbesa sya wananchi. Na nyie, ta mheshimiwa wa kĩsio kĩĩ, nĩasya ndũnyũ ĩ ĩvingũe ũmũnthĩ. Methukĩĩsyei, methukĩĩsyei. Ndũnyũ ĩvingũe ũmũnthĩ, lakini ndĩkavingũe tũvinge ĩngĩ. Nĩmũkũlya-ĩ, nĩmũkũlya-ĩ, Machakos Primary kĩla yaakiwe, Baptist Primary School nĩyavingũe? Ĩla twaka sipitalĩ wa kusya mũomo nĩtũvinga level 5? Ndũnyũ ĩvingũe. Ũla ũkwenda ũtũmĩa va atwĩke ata? Atũmĩe. Nĩnanengie silikalĩ ĩ. Nĩnanengie silikalĩ ĩ maoni makwa. Naisye ĩ. Nĩthukĩĩsyei. Naisye ĩ. Naisye lĩlĩ. Propose Nĩtwasĩie twambe ũgazeti market day sya Mavĩvye. Ũmwe wa Mavĩvye, ĩndĩ wa kelĩ na wa thanthatũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavĩvye, kauntinĩ ya Masaku. O na ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti kũvingũa ĩseso ya kũthesya masoko kauntinĩ ĩno, yu thĩna mũnene na makũlyo maingĩ no maendeeye umĩla kũkonia ũtheu wa soko wa Tala kũya Matũngũlũ. Amwe ma ene nthĩ nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ ũthũkũmi ũũ wa kũthesya masoko, maiweta kana mĩtaũ ya kĩw'ũ kĩ kĩko ndĩthĩĩtwe yĩithĩnĩkĩwa ũndũ vaĩle na ala matutaa maivetangaa ĩko yĩla yĩkwamĩte mĩtaũnĩ ĩno. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana vai vata silikalĩ ya kaunti ya Masaku yeteele kũlilikanw'a wĩa wayo na kũeka ene nthĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ mũisyo wa mowau na ĩko yingĩ nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko moo. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu kwa ũliku. Ene nthĩ aya maelesya kana mũuke mũthũku ũla ũendee na kuma kĩw'ũnĩ kĩla kĩtumanĩte mĩtaũnĩ ĩno ũendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩla mũthenya, wĩva ũtandĩthya na kũete mathĩna maingĩ nthĩnĩ wa ala mavingũĩte mĩkaawa kana maviasala angĩ. Na kĩĩ kũendee na ũmete makũlyo manene, o na kwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masaku yĩ na ĩseso yaendee na ũthesya masoko na kũndũ kũngĩ. Vaa ithyĩ mĩtaũ ĩno kotĩĩw'a ĩtũnyungĩie mũno. Yu vaa ĩvianĩ tĩ ũngyĩ nĩ vatheu, na kĩw'ũ kĩĩ kĩtũnyungĩĩa kwanza, saa ingĩ we ũkethĩwa na ndũya, o na wanewa kaindo vaa ndũya. Yu tĩsianĩw'a nĩ andũ aa maandĩkĩtwe nĩ ngavana Wavinya ĩko ma mũthemba ĩva, nũndũ ĩ meũtuta lami na maiũtuta mĩtaũ. Yu kĩla kĩũtũsaanĩsya Wavinya tikyo kĩu, na ndwĩ na anene maku, ndũtw'ĩte anene moke vaa masisye ũndũ vaa vaendee, nũndũ thĩna ũla wĩ vaa mwingĩ, kĩw'ũ kĩ na waiũ. Na kĩw'ũ kĩumĩla syĩndũ, na nĩw'a mũitangaasa kwĩ na maũwau. Maũwau tũiũmanya nĩmeũtũkwatĩa vaa, kana Wavinya ĩkovo ya ĩmbuo yenda ĩ, tũkw'e ĩ, wĩkakũnĩwa ikula ĩngĩ nũũ, na ĩtũkĩte. Yu ĩ, vau tivo tũũseng'a mũno tũikũlya ĩ, kethwa wĩa nũema ĩ, ndũtũtavye tũmanthe myaka 5 ĩtethelile tũmanthe ũndũ ũngĩ. Nũndũ vaa ve na thĩna, na yu ĩtĩsaanĩw'a ĩ, nĩ kyaũ kĩla kĩendee? Kwoou mũnene ĩ, nĩtaũthaitha. Tũvoye andũ moke matũvetee kĩw'ũ. Aa maweta kana soko wa Tala nũmwe katĩ wa masoko ala mosanaw'a koti mwingĩ nĩ kaunti ya Masaku. Ve waĩlu koti ũyũ ũtũmĩke kũthũkũma mwene nthĩ, na mũno mũno kũthesya mawĩthyũlũlũko na kũmavetea thĩna ta ũyũ. Tĩkũlasya kĩndũ kya mbee, ĩko yĩĩ yĩtanamba ũtutwa, ketha andũ ma kaunti ya Masaku nĩmatonya ũka makakua mavia aya, kĩtha kĩ ũseo ũkethĩa kĩw'ũ kĩitutwa. Mavia aa nĩmavetwa makaa kũũ lelũ, na kuma ĩvinda ya lelũ ũũ yakwa, mavia aa mayaavetwa. Kwoou tũkũlya silikalĩ ya Wavinya Ndeti na andũ maku ma Masaku, ala mwaandĩkie na ala mũnaandĩkie, moke matũtheesye mũtaũ ũyũ kwa ndaĩa syonthe, na mavia aa maivetwa, na ĩko yĩĩ tũyĩenda ũyona paa, tũyenda ĩkala soko ũũ wĩ mũtheu. Ĩngĩ maendekethya mavia kana kĩko kĩla kĩvingaa mĩtaũ ĩno kĩvetangwe na kũveta thĩna ũyũ kwa ĩvinda yĩasa. Ethĩwa mavia aya mekalaa vaa na kũete thĩna mwingĩ ĩvindanĩ ya mbua na kĩw'ũ kĩũkwatanĩsya mbua ĩla ĩngĩ kĩte kĩvetange. Sewage sya Tala syĩ na kĩko. Mĩtaũ ya Tala yusĩe kĩko ki vyũ, o na yĩ na mũuke mũthũku, na ĩtĩĩvaa koti. Kwanza ĩla tĩĩvaa, tĩkilya lunch hour yavika ũkethĩwa na tĩĩw'a ngoo. Wĩ vaa ndũya kĩndũ. Customer nĩyĩw'a wia wa ũka ũtũkũlya wĩa vaa, ĩla ũyĩta customer vaa, ũkethĩwa na ndathengeea. Tũkĩw'a makuĩa kũya lelũnĩ, na ĩ risk mũno kwondũ wa sheria sya lelũnĩ. Kwoou tĩkũlya county government ya Masaku, nũndũ nĩtĩsĩ no ĩthũkũme ĩkenda yũke ĩtũtheesye mĩtaũ ĩno, na ĩtũtheesye mawĩkalo angĩ tũthũkũmĩaa. Nũndũ soko ũũ wa Tala nũĩvaa koti, na nũĩvaa koti mwingĩ mũno, na nĩtũnoonie o na tũisembethw'a paa tũtukanĩ tũũ tũnini tũnini tũyĩĩva koti, na mĩtaũ ĩno ĩyĩũtutwa. Tũenda ũkũlya ĩ, nĩkĩ mĩtaũ ĩteũtutwa, na silikalĩ ya Wavinya nĩkũka osany'a koti paa ivandanĩ ii nĩkwosany'a koti, na kĩla kĩvanda vaa nĩkĩĩvĩte koti. Kwoou tĩkũlya ĩ, silikalĩ ya Wavinya nĩkĩ ĩteũthesya mĩtaũ? Yĩtũtavye. Kwoou ĩtwaĩle ũtavw'a ĩ, nĩkĩ mĩtaũ ĩteũtutwa, na ĩvinda ya koti ĩla meũka kũũ, meũka mosete malikĩte kĩla ndukanĩ, makũlĩtye nduka ĩla ĩtaĩvĩte, na tũvanda tũũ tũla tũtaĩvĩte koti. Wia woo mũnene nĩ kana nĩvatonya umbũka mowau ethĩwa ĩko yĩĩ nĩyĩendee na ĩkala katĩkatĩ woo, kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩĩ kĩteũthi na kĩendee na kwongela kana kũvulana na kĩngĩ kĩna ĩko. Ĩĩ, nĩmaĩle ũthũkũma vate kwingĩĩw'a, na kwa ndaĩa syonthe mayũka matũtheesye, nũndũ nĩmaĩle etha maijalĩ o ũima wa mwene nthĩ. Ti ĩla teekaĩla silikalĩ tũthũkũme, maĩle o tũthũkũma ona tũtamĩkaĩlĩte. Malelũ nĩmeũthew'a, nĩmakeũtutwa na kũũ nza, lakini mĩtao nĩyo yĩ na ĩko na ĩtũnyungĩwa tĩ vaa tĩkua na bodaboda. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyĩ ũmwe kuma ngalĩkonĩ sya Likoni, kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩũendee na kũĩĩa aki ĩtina wa mwana woo wa ũkũũ wa myaka 26, Amos Robert, na ũla waumĩie kavindanĩ ka maandamano ma matukũ ana ma mwei wa mũonza, Laban Omamo, na ũla nĩ ĩthe wake, nũkũweta kana mwana wake akomanie na mbanga kavindanĩ kala waĩ nthĩnĩ wa ĩvindanĩ ya ũmanthi, vala wakomanie na nzeve ya kwĩtĩkya methoi na ĩtina kũkimwa nĩ ngalĩ, vala wĩ na maũmĩsye manene ma mũtwe. Angelina Muse etũelesye livoti ĩsu kwa ũliku. Aineenea sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General Laban Omamo, na ũla nĩ ĩthe wa mwanake ũũ, na ũla ũendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, nĩwakũlya aki kwĩ mwana wake, na ũla waũmĩisw'e kavindanĩ ka maandamano ma matukũ ana mweinĩ wa mũonza ĩvikĩe kũkwatĩkana, vala waelesya kana avikĩie kũkwata livoti na kwĩthĩa mwana wake e ICU aendee na kũkwata ũiiti. Ni mzazi wa mgonjwa yuko Coast General. Kijana wangu aliumia wakati wa maandamano tarehe 4 hapa Mombasa Town. Alitoka nyumbani asubuhi pale tunapokaa, akaacha town kufanya kibarua ya kawaida, lakini alikumbana na msafara wa maandamano hapo, akakongwa, sijui alikongwa ama alifanya nini, lakini hakupigwa risasi. Nimemkuta hospitalini Coast General kama amelazwa ICU. Nũkũweta kana mwana wake ena mayũmĩsye manene ma mũtwe vala ũkwĩsilĩlwa ta wĩtha akomanie na ngalĩ ya mũkima kavindanĩ kala maovisaa ma volisi mekasya tear gas na isasi kũvalany'a maandamano ma aamũika. Kijana wangu alikuwa ameumia upande wa kichwa na akawa hawezi ongea. Ukimwangalia kichwa kimefura, kiko round, lakini upande hapa kwa kichwa hapa kando ndiye amekongwa sana mpaka hata huwezi, hakuna nyama, ni mfupa tu. Hiyo ndio maumbile kijana wangu ameumia. Huyu ni kama amechaguliwa. Mimi nikiangalia ile haiwezi kuwa rungu, ile ni impact kubwa kama ya gari ilimkonga labda wakati walikuwa wanakimbia ile rafsa ya mbio pale. Ile ni kama kukongwa na gari. Haiwezi kuwa rungu, rungu haiwezi mkonga vile mpaka ikachukua nyama yote ikaenda nayo. Hata picha niko nayo naweza waonesha vile alikuwa ameumia hiyo kichwa, maana hatuwezi sema kwamba aliumia tu, kichwa iliumia ikawa iko nje, haina mfupa. O na wĩ o vo, Amos Robert, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 26, nĩwaweta kana aũmĩie kavindanĩ kala waĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, aendee na kũmanza kĩvalũa ĩtina wake kũkomana na nguthu ya amũika na ala matwaĩsyaa maandamano, vala ũkũweta kana esie kwĩyĩthĩa sivitalĩnĩ ena mayũmĩsye ma mũtwe. Na mnamo tarehe 4 mwezi wa 7, nilikuwa kwenye pilika pilika za shughuli zangu mjini hapa Mombasa. Nikakutana na kundi la vijana wenye walikuwa wanaandamana, na katika ile hali kukaweza kutokea maaskari wa kuzuia ile vurugu. Sasa kukawa kunatupwa matear gas huku na kule, marisasi, na kuna magari meupe pia yalikuwa yanafukuza watu. Sasa katika ile harakati pilika pilika, mi kilichotokea sijui, lakini nakumbuka niliamka nikiwa hospitalini kwenye emergency huko chini, na nilikuwa nimeumia vibaya kwenye kichwa changu sana. Aineenea kĩtandanĩ sivitalĩnĩ ũũ wa Coast General, Robert nĩwakũlya silikalĩ ĩvikĩe kũmalilikana onthe ala maũmĩie kavindanĩ ka maandamano asu nĩ kana mavikĩe kũkwata aki, vala waelesye kana kwa kĩlungu kya myei ĩlĩ na kĩla wĩthĩĩtwe sivitalĩ, mũsyĩ wake nũlikĩte ngalama nene ya kũmũiitya. Polisi walikuwa wamevaa magwanda yao na walikuwa wanarusha vitoa machozi na kupiga piga risasi huku na kule. Sasa ile commotion, ile hali ya watu kukimbia huku na kule, wengine wakianguka, wengine wakivuka barabara. Sasa sielewi kilichotokea, lakini mimi niliamka tu nikiwa hospitalini kama ninaumia kwenye kichwa vibaya sana. Sikumbuki haswa kilichotokea. Mi naomba serikali tu iweze kusaidia wale vijana wote na wale watoto ambao waliumia ama ambao kufikia saa hii bado hawajashughulikiwa. Na pia kama inawezekana, polisi waache dhuluma dhidi ya wananchi na vijana. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nake MCA wa wodi atongoi ala meũvoesya wa ũthũkũmi wa kaunti. Issues sya mĩkũno ĩla tũendeesye ta county ya kũendeesya mavata na maũndũ ala ene nthĩ mekwenda kwĩka. No tũkwĩw'a kwĩna tũteto ve andũ measya kana mekwĩta na mayona yaĩlĩte. Na nĩendaa ũmea kana kĩla kĩendeew'e nĩ silikalĩ ya Masakũ nĩ kĩndũ kĩla kĩ kativanĩ kaitũ ka Kenya. Katiba kaitũ kĩvengele kya mbee, Article 1, nĩneng'anĩe ũvoo wa power ya nthĩ ĩno kana yĩna mwananchi, na ĩkasya kana yĩna mwananchi, mwananchi akanewa nzĩa ilĩ sya ũmĩtũmĩa, either we mwene kana akadelegate kwa andũ ala makũnĩawa kura. Na kĩvengele namba 10, sub article 2A, nayo nĩyo ĩkũneenea ũndũ ũsu wa public participation, kana mĩkutano ĩsu ya hadhara ya mavata. Yĩenda kwasya kana embwa institution kana organization ĩkwĩka kĩndũ, ala mekũinvolve, ala mekũaffectiwa nĩ decision ĩkũmekĩwa kana kĩu kĩkwĩkwa no ũsiwa makaũsisw'a, nĩ kenda makanengane input yoo, kana makanengane mawoni moo, kana makanengane maũndũ ala mekwenda, nĩ kenda wĩthĩe andũ meekwa syĩndũ ila siũmatethya mo ene, eka ila iũtethya asu mekwĩka. Nĩvo ngwendaa kwasya kana ĩla andũ mainvolvewa kĩndũ kĩyĩkwa either nĩ silikalĩ, either ya national kana o ya county, nĩmew'aa maonie kĩndũ ũndũ mambĩanĩa nakyo, yambĩĩaa mpaka mwiso, na nĩmasũvĩaa ĩkĩ, lakini kyeekwa mataa involvewa, nĩkyo wonaa atĩ na issue sya vandalism, kĩndũ kĩkekwa na project yananga. Kwoou nĩendaa nasye issue ĩsu ya public participation nĩ kĩndũ kĩ kativanĩ, na tũkeka tũtekĩte tũatĩĩe katiba, kĩla tũkwĩka kyonthe kĩva kĩ kĩnyume kya sheria, na andũ nĩmatonya ĩsa ũkũlw'a makũlyo kana makacharge katika court of law nũndũ wa kũlea kũatĩĩa katiba. Na nĩngwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa syaa isu yĩ livoti ĩkonetye MCA wa wodi ya ngalĩkonĩ sya Matuu Judas Mbilinda Wana, ũla ũkwenda ala meũvoa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ maũndũnĩ makonetye wosany'a wa mawoni ma mwene nthĩ vamwe na mawendekethyo ala ene nthĩ menda mathũkũmĩwe mwakanĩ ũmwe wa kĩsilikalĩ mavikĩĩe kwĩthĩwa maieka kũlikĩlĩĩla na aikathĩĩa ĩngĩ ũthũkũmi wa ngavana Wavinya Ndeti. Na ĩndĩ tũkĩlanĩlye ngalĩkonĩ ya sokonĩ, na ĩndĩ tũikunĩkĩla maũvoo makonetye atandĩthya sokonĩ wa Kalundu, kaũntinĩ ya Kitui, na mũno ala mambaa mboka sokonĩ wa Kalundu nĩmaweta kana nĩmaendee kũkwata ũkũno viasalanĩ syoo kumana na kwambata kwa mathooa ma syĩndũ ta mbaa mboka ĩvindanĩ masukulu mavingũiwe. Atandĩthya asu nĩmakũlya silikalĩ ya Kitui kũmaseũvĩsya soko kwa kũmekĩĩa myunyĩ sokonĩ ũsu wa Kalundu kwa kĩla meweta kana malĩ yoo nĩyendeete kwanangwa nĩ sua. Livoti yake Onesmus Kyalo. Atandĩthya sokonĩ wa Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na ala matesaa mbaa mboka nĩmaweta kana mathooa ma syĩndũ nĩmambatie mũno na kũtuma viasala syoo iteka nesa. Maineena na Vilingi Ndũnyũ, atandĩthya meweta kana mathooa aa mambatie kumana na kũvingũa kwa masukulu. Mathooa mailyĩ ta ũũ, ĩkovisi ĩtesawa 150, ndoo ya maluu 700, manyanya ĩsandũkũ yumaa 2000, kĩtũngũũ kilo kyumaa 80, na chips nĩ 50, vena salad ĩũlũ. Ma avocado namo mailyĩ ta ũũ, ordinary ngunia yumaa 2200. Nayo export, ngunia yumaa 3500. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana kwambata kwa mathooa aa kumanĩte na mboka syoo kwĩthĩa syumĩte nza wa kaũntĩ ya Kitui, vala meũkũlya aĩmi ma mboka vaa kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa nĩma syoo no kana kũmatetheesya kũkwata mboka isu vakuvĩ namo. Yu na manyanya tũkĩtaa kũetewa na kĩtũngũũ kyumaa kũno, ti mbingĩ ila syumaa kũno, so sikĩtaa kũka. Nĩtonya kũtavya aĩmi, nĩendaa ũmatavya ĩ, nĩmose ũno ta wĩa, mavande manyanya, kĩtũngũũ, makovisi, nĩ kenda tũkosaa kũno kwitũ. Thooa wa avocado nĩwambatĩie kuma 2000 yavika 25, nayo export ĩtesawa 35, yambata kuma 3000 yathi mpaka 35. Na mboka nayo yĩna mbesa mbingĩ, ta ĩkovisi ĩtesawa 150 yĩmwe. Yu avocado na syavanda, yu ithyĩ ta ala tũũsita, tũkitĩte kwĩthĩa tũkitĩte kũvya kũvya. Ĩngĩ menda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩmekĩe mwinyi nthĩnĩ wa soko ũũ no kana kwĩvithana na sua na ĩla maweta ta yĩthĩĩtwe ĩyananga malĩ yoo nthĩnĩ wa soko ũũ. Lazima syo nĩ customer twĩ nasyo, no syũlea, lakini no tũng'ang'anĩte. Matũnenge munyi ta myavulĩ, wĩthĩe no tũkwĩsiĩa tũkekala suanĩ. Ĩĩ, wĩthĩe twĩ na vandũ twĩkala ve na munyi. Nĩ livoti ya Vilingi Ndũnyũ, Mũtongoi TV, kuma sokonĩ wa Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ Ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ũtanu wakwa kwa ala mwakwatene nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo.